isigalugu alianaalluinnarnera alutornarsinnaaneralu takorannerluinnarpoq. Taamaammat alianaalluinnarnera pissutigalugu assigiimaneqartaqaaq. Qaqqarsuarmi qaqiserusutut takkussimasut 20-t missaanni amerlassuseqartut, 12-it 58-illu akornanni ukiullit, qaqqarsuaq tunoqqullugu siumut utimullu 12 kilometerit sinneqalaartut, nalunaaquttap akunneri tallimat missaanni qaqisiniassallutik pisiniarfiup eqqaani katersuupput. Sila alianaaqisoq qaqqarsuarmik qaqisiniat aallakaaginnaqaat. Qasigiannguani qaqqarsuaq aasaanerani ukiuuneranilu qaqiumaneqartaqisoq nammineq kajumissutsiminik ilassarsiorluni inuit ataatsimiittarfiatigut Facebookikkut Borgesgade ilassarsiorpoq ilassilluarneqartumik. Sila alianaaqimmat 16. april qaqineqarpoq. Qaqqarsuaq 450 meterit missaanni portussuseqarpoq. Qaqqarsuup tungaanut aqqutaa aqqutigiuminarpoq, pisinnaasaq malillugu ingerlasoqarpoq. Ilai siuartut ilai kingulliusut. Arlaqartut aqqut siullermeerlutik aqqutigivaat. Uangalu nammineerlugu aamma siullerpaamik aatsaat ukiukkut qaqqarsuaq tunoqqullugu qaqisussanngorpara. Aqqutaa pissanganartippara tunuatigut qamuteqalannik takunikuunnginnakkuluunniit nuanninaaqaarali. Siulliillu qummut aallaannaqaat. Qaqqinnikkatta kangerluluk alianaalluinnartoq qulangerlugu uninngaqqaarallarpugut. Uninngaarnitsinnilu putorsuaq alutorsaatigeqqaarallarneqarpoq. Ingerlaqqikkatta qummukajaaq qaqiniarfigisarput ilungersunartorsiorfigineraluarparput. Atagu qaqqarsuarmik qaqisisarnermut misilittagaqarluartoq Bøjeskaj tusalaariartigu. Ukioq manna eqqaameqqissaanngilara sukia. Kisianni massakkut uperneriartarnerani ukiuunerani aappassaa. Ja. Qaqutaq qanoq ippa? Pikkunartuaannarpoq. Kiak. Nuanneq. Massakkut peqataasut arlaqaratta. Nuann. Ukioq qasisiaq qaqiviuk? Asukiaq tassa. Meeraallutali qaqiuaannartarpara. Ja. Taava kisissaanngillat asukiaq. Aallaqqaataaniilli nalusimanngikkaanni kisissimasassat kisianni eqqarsaataanikuunngilaq kisianni amerlapput. Ja. Aasakkut ukiukkulluunniit qaqillugu sorleq nuannarineruviuk? Tamaasa. Aasami kiak Qasigiannguit kissaruttornerani aamma tassa pikkunartarpoq, pikkunartuaannartarpoq. Aamma ukiukkut tassuuna tunuatigoorluni qaqqarsuaq qaqiartarnera aamma pikkunartuaannartarpoq. Issi kisianni kiattaqartuaannartarami massakkut issinga annertunngikkaluarpoq suiataalaarnera nillerpoq. Ingerlaarnitsinni unikaallannerit nillornaveersaarneq. Ja, tamarmik nuannertuaannartarput. Aamma pinerit tamaasa qaqiuaannarput. Imaluunniit qaqinerit tamaasa, qaqiartornerit tamaasa. Misigissutsit assigiinngitsut atortaratsigit tassa nuannequtaa. Massakkut aamma pissanganartua. Aatsaat tassannga aqqummi atuisut ataasiinnaanngitsut ilagivagut. Nuannequtaa, pissanganaqutaalu. Sa. Aqutaa qanoq ippa? Ajulaarpoq kisianni nuannilluni. Aqutaa qasunarpoq. Nuannarivara. Aqutaa tamarmi qanoq ippa? Aqutaa tassa suli pikkunarpoq. Massakkut qummut ingerlaarpugut tunuatigut. Taava pikunga qaqilaariarutta ammut ingerlaqqaalaassuugut. Ammut ingerlaalaarsinnarluta aamma qummukajaa ingerlaffigeqqissuarput massakkut aqqutigisatsitut ipajaartoq. Tassa kingulleq aqqutigisassaq qummut. Taava taakunga qaqeriarutta qaqiffissat tungaanut sangussuugut. Ja. Nuanneq, pikkunaq. Pikkori. Hæ? Pikkori. Tanga. Tanga. Qummukarneq iluarsuaffigereerlugu kiagunneq anorlerneranilu suerfigitinneq misigereerlugu qaqiartuinnaleqaagut. Siulliit qaqereersimasut anorimut oqquipput. Atagu qaqinera uninngaarnerporlu takulaariartigit. Uanga aatsaat. Nuan. Kiisami. Kiisami. Ja. Nuan. Ja, nuanarlu. Stig, Majaarneq qanoq ingerlava? Nuanneqaaq, eqqisseqqinnaarluta qummut ingerlariarpugut. Aqqutaa qanoq ippa? Aqqutigeqaaq. Imaattoq aputaa manngertarami. Taavalu aputilerujussuunani ituaqaaq majuariarlugu. Arlaleriarluta Majaarneq qanoq ippa? Nuanneq, aatsaat taama ingatsigisuulluni, ingatsigaluni majuarluni misigalugu. Anoraa suilaaginnarami massakkut. Takkaleqaat. Aqqutaa qanoq ippa? Nuan, qasunaq, pikkunaq. Nuanneq. Okay. Puju. Isaat. Nilliallusilu? Filmiliortuaana. Qaqqarsuup qaavani pujornera pissutaalluni isikkiviup takusinnaasaa tamakkerluni Qeqertarsuup Tunuata ersinera takusinnaanngikkaluarput isikkivinngeqaaq. Atagu ukiukkut siullermeerluni qaqisoq Niels Christian Gabrielsen tusalaariartigu. Niels Christian Gabrielsen, Qaqqarsuumikarneq ullumikkut qanoq ippa? Nuanneq, ingasak, aatsaat qaqivara. Ukiukkut aamma qaqernikuuiuk? Aasaq aatsaat qaqivara. Qeqqatigut majuarama massakkut aatsaat tunuatigut qaqivara. Aallarnerninngaanniit majuarnernut aqqutaa qanoq ippa? Nuanneq, kisianni aputaa manngilaarama aamma iluarpoq. Tunuata tungaani. Nunakkut pisukkuminartorujuuvoq. Nunaleritorujugama, nuannarisorujugama. Majuarneq. Qummut ingerlaarnerni ilatillu qanoq ingerlavisi? Kisimiiginnariakkama aqqutaani, tassami aqqutaani nalugakku. Siulliit malerujuinnarakkit tunuani. Nuanneq. Qaqigassimi qanoq ippa? Qaqigami anorsaalaarami nillilaarpoq. Kisianni nuannerluni assililaarpoq. Massakkut amukalerpugut, amukarnissarput qanoq ilimagaajuk? Naatsorsuutigivara immaqa qummukarnitsinni sivikinnerussasoq. Nalunaaquttap akunneri marluk missaani qaqiniareerluta qaqigatta sila anorsaarluni nillertukasiusoq oquulluta uninngaarpugut. Kissartumik porulerlugu najoqqaasoqarpoq taimavugullu. Qanoq? Ujup kaffia Qaqqarsuarmi. Mamarnersuuvoq. Ussilaarumaarparsi. Aa. Majuarneq qanoq ippa? Taali. Qasunanngilarluunniit silagingaarmat. Tamatigut misigisartagara qummukarnermi pikkunartorsiornermi imaluunniit. Ajornartorsiutit taava qaqilaarutiinnagu. Louis Siegstad qaqeqqinnermini pikkunattuulaartoq aamma tusalaariartigu. Louis, majorneq qanorpa? Ajunngilaq, kingullermi. Siullermeerama pikkunarnerunikuugaluarpoq, massakkut pikkunaattoorneq. Aqqutaaq qanorpa? Kiak. Nuan. Nalunaaqutap akunnerata affaata missaani uninngaarluta nillertileriarmat ammut aallaannaqaagut. Aqqutigisarput qummut ilungersunarnerusimasoq ammukajaaginnakkoortussaagatta ingerlalluassagaqaluta ingerlalluaqaagullu. Misigitikkusunnartagara kikkunnulluunniit aqqutaanna ukiumi. Nuannarisuaannaavikkakku. Aamma massakkut taama amerlatigaluta majuaratta nuann' siullermeertut arlaqaramik. Aamma Qasigiannguit avataaneersut efterskolertut arlallit peqataagamik. Nuann' allamik oqarfiunngilaq. Ammut ingerlanitsinni uninngasarpugut, ammukarfipput siornatigut qaqqarsuup tasiata kuunneranik sermiinnanngortarsimasoq maanna sermeqanngivippoq. Ingerlaffigiuminaqaarlu. Isikkivik takukulanngisaq alutornarluinnarpoq kusanaqalunilu. Ingerlaarnitsinilu aqissinik ukallinik teriannissanilluunniit takunngivippugut. Uumasut alutornartut sumut illuallassimanerpat. Aqqutaanilu aliikkusersuilaarnissamut periarfissaqaqimmat aliikkusersuillattaasoqarpoq. Paninnguaq, majuaravit qanoq ippa? Pikkunarpoq. Taava apuukkatta qiarusukkaluarlunga kisianni qiananga. Taava pikkunarnerujuuvoq. Taava ammukaratta niaksaallutik qaqqasertannginnama sajerujuullunga pikkunarpoq nuannerlunili. Taava eqqarsarpunga qaqeqqinnit erninerluni. Tamarmik taama ikatigisuni qaqeqateqarluni? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Neriuppunga qaqeqateqaqqissallugu taama ikatigisuni. Nilleqimmat kissaallaatissaminik ikumaartitsisoqarpoq isumannaattumillu qaminneqarluni. Ja, qujanarlu. Apuuteqaaq. Ja. Qanoq ippa? Pikkuma. Nuann. Aamma. Ja. Qummut pikkunarpara. Ammut. Ammut oqunnuulluni. Fåreskade. Ja. Apissippugut, qanoq ippa? Ja, apissittukassaavugut. Nuanneq, nuannisaqaanga. Aamma pikkunarpoq. Kingulliit qimannaveersaarlugit ingerlagat nukinnik atuinartorujussuugaluartoq. Ja, nalunaaqutaq akunneri tallimat missaa. Majuarnitsinni utimullu atorpagut. Nuann, avaartumik tusanngilanga ueripput. Aamma tullissaa qilanaarnarpoq. Ja, ilassarsiorninnilu peqataarusussimasunut imaluunniit peqataasunut tamanna qujanaq, nuanneq.